Sari kaham, tabuk tai bukhuk song. Hai nai, kisisa norok bai kok sanani hinwi. Gari bisingo aswk totwi ma sapika. Tripura ni main murda kisisa norokno sai khwnarinai. Tabuk tai bukhuk song norok kisa khalogwi khwnadi. Tei o video YouTube channel ni bisingtwi norokno ang sao kisisa norok subscribe khai ridi. Kaham khe saimanani bagwi daily no kaisa kaisa jora rok ma khe video saroknai. Tripura ni tabuk ni je at present no choli tongmani o kok rokno twi ang sanai. Ta main murda o phaisino, main murda hwnkhe tabuk Tripura o chini kung bara rok. Chini kung bara bolte Tiprasa 19 tribe ni bisingo no sasino. 19 tribe ni jati rok, Tiprasa hinjaknai rok, buini bosong ayang phatani phainai tongma kosomni bwsarok bai kaijakmani no twiwi no sasinai. Bebak no tabuk dol dol khaiwi yapri semani nukjagwi tongo. Kwbangma nini doctor khaijak, engineer khaijak, kaham degree najak, kaham kaham porijak rok, wanjwi tongma kosomni bwsarok bai mang hamjak lai kaijak laimani. Abono twi sorkari baba buphuru khorang tisajaknai. Ang abo Tripura ADC sorkarno ang khorang tisanani bagwi koinai, tei norok abono doti doti step nahana bagwi norokno ang koi horo. Please norok kisa abono doti doti khai saklai di. Tei kaisa main mudda hwnkhe tabuk college life rogo pori tongnai. College life rogo pori tongnai, basically ang sanai TSF rokno student ni bagwi, TSF rok obono twi khorang tisakhe belai chakuknai. TSF plus TISF. Je chini bukung bara 19 tribe ni bosong, tamo Reang hindi, tamo Koloi hindi, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Tripura, kwbangma phatar hani phainai buini bosong bai kaijagwi thangmani. Abono mwthangnani bagwi ang kisa Tripura ni top top leaders no ang koi horo, please norok kisa abono twi kok salai di. Bobo hai khe bebosta naiman. Sikango kisisa sir MDC tabuk to EM Rabindra Debbarma ni khukni khwnamani certificate cancel wngnai, ST certificate jodi ni wanjwi bosong bai thangkha khe abo cancel khai rijaknai hinwi. Kintu tabuk swk jora oboni kunu reaction rok nukjakya kho. Oboni bagwino ang norokno please koyo. Kisa o murdano twiwi norok khorang rok tisa khe sanai. Doti doti khaiwi. Chini borok kwbangma saka kwmai tongo. Chwla rok to accident rok wngwi thwi tongo, bike accident plus gari chaka tlak lai thwimani rok kwbangma no nukjagwi tongo. A bisingo se Bangalore rok hai, Hyderabad hai rok, Mumbai, Delhi rogo bo kwbangma thwi tongo. Tei bwrwi rok khai buini bosong bai kaijagwi tongo hwnkhe chini dopha kwmanani bisi jora kwrwi. Tei a bising se thansa kwrwi, borok rok bo alada haini gosi tongo. Tei Jamatia rok bo, Chakma rok bo, borok bo kunu somporko kwrwi, chini basa alada, sanskriti alada. Chwng alada babe chwng District Council ma sanlainai hinwi tabuk je sorojontro tikhlai tongmani, aboni hoite muk tongnani bagwi khai doti doti khai thansa khai choba khai narwgwi paigadi. Je manthai sokthai jotono thik khai paigadi. Aboni pore nangkhai norok Autonomous District Council bagwi phan nai nalaidi. To phano main murda hwnkhe tabuk thansa nango, thansani bisingtwi chini choba khaiwi chini je nangkukgwi tongmani no chwng manna nango Greater Tipraland rok. Greater Tipraland, Tipraland abo already assembly rogo khorang tisa kaisa saka phano manna nango hinwi norok nukha na. assembly rogo Tipra Motha karwi BJP ni tongo, IPFT ni tongo, CPM ni tongo, Congress ni MLA tongo. Birodhi party ni wngwi. Kebo de Tiprasani bagwi kok saka. Tiprasani tamo bobisot wngnai, next generation o tamo wngnai. Tiprasani manthai soktaini bagwi sabo khorang tisaka. Tabuk birodhi party Tipra Motha simi se tisai tongmani nukjago assembly rogo norok nukdi. Sidi kaham kai. Jottoni kaisa kaisa kai mudda tisawi jotto MLA rokno khorang tisai tongo. Even khe kintu BJP ni MLA montri rok tongo, IPFT ni kaisa songdari montri tongo, bo bo kunu khorang tisaya, sring sring tongo. Ulta Congress ni Sudip Rai Barman kaisa kok tisaka, ruling party rok ADC sorkar no direct funding rinai hinwi thogwi tongo, plus tabuk bo thogwi tongo hinwi bo kaisa khorang tisaka. Kintu tei ang keno phano khorang tisa man nukya, chini Tiprasa montri MLA wng tongnai rok. Sudu Tipra Mothani simi onek plus point twi khorang tisai tongo. Nini jaga sekjakmani twiwi college kanan hinwi yang satro bujakmani hoite, tei riyangsa police rok bujakmani no twiwi kwbangma lama lamtri twi ma nwngya, ma chaya ma nwngya, nok huk kwrwi. Oboni bagwi Greater Tipraland nango hinwi srai srai khai khorang tisai tongmani Tipra Mothani bisingtwi le nukha. Kintu tei BJP rok le tamo nai, borok le kunu phano khorang tisaya, samani bo khunaya. Abono norokno ang o kokrokno romwi tisai nakha. Norok kisa ani o kokrokno doijokai khwnawi obono share khaidi video no. Je mansak jotto leaders neta rok kisa bujina nungthung. Tei tong kosong tongnai Tiprasa rok bo o video ni bisingtwi kai sinani chaitok to takhuk tei bukhuk song. Obono ani tini ni murda. Nok share khaidi, ja mansak share khaidi, tei share khaioi subscribe su khaidi di, plus tei like khaidi. Jate norokni bagwi teibo ang kaham kaham video rok twi phaimannani bagwi. Amsano khulumbai kha, hambai. Joy Tiprasa.